Mathangda thamjagada batang kasi ekona lairam lel kangla yai kol nung leisem leithon ba param masigi matang da thamjage hariba lairam lel ki akogi kangla yai kol nung asibu semlak ngaida ekona chayol taret ki mingkhai rel pi ba ki matang da asigi tang kasi thamjagani akoi haujage singuma pulel sitapak ki mathaulang angak pa tholam makhai leitapa pu tan phangsa lapaki pu atinga sitapana khoyum lai ki lailuk masak khangna thausin tholang pa holak lapane Masapi wapi hal koyum nongpok aci papo tan kau kau khat lapaka koyum lailam lel kangla yai kol nongpo hal na lai pam masing so na semkat pa hongam na patholam paling langchang thalak lapane atungai laili halpi lailel piki yalel khongsi nung tapalak palai salai tum api sak atopo koyum athinga aci pa samlang talai na paka ngailoina na thampa lekhoi thakta malem chaning lekhai ki leisi leithon ki pa ahan pa nongpu asi kawe Haibasigi uyagi wahan thong thamjage singuma purel ating kok maru si dabagi mathorang aside angak pagi angak patana thallaba thoram makhai loi banai daba adugumba param ni doi pari khoi adugumba mapu mahaki mapukning matung inna atia sidaba lining thona khoyum lairam lel asibu hana leisi leithon boloi sindanadi semgadaba sagadaba masak sing asige mapam leidaroi khaladuna mayam bahal khoyum nongpok achiba bu khudak ta kangla yai kol nung da kau khalak ledo asam nongpok achibaga atia sidaba leiri hanbi sidabi ga ohum masina luching dana kangla laifam singbu leisem na ba paring langsang tha ba horak ledo adungai leiri halbi lairem bi yarel khongsi nungda sinungda paklakpi oina paktuna umlaga yorakhiba leipi leisa adu ihan hana samlang tarai na ba tia sidaba ga loina na tawloina ima khoidau ki thambal layai thakta malem leisem bagi mami tam ba numit lokhiba ahan ba numit adubu Asi haibati ngasi haina kauna ki atuki leisi pa tu pumapung oingam na pakipu jingu asi paka kontil tingthok paka ani na chingna tampa lalai maka tampa sinchu lei maka asi khapik na tengpang lapakipu lei na yang na hal na yeng na leisi lak lei hai pakipu hal yeng kawe silam sintha khangpi sinchu lei mana thausil heina sintha palam sintak lak pakipu thampa leina leka Lising talak kanipan magpo hangsi lak na laitai silak le hai pakipu hangsit kawe nongpok aci pane singupok hel pok pakilangol ahan pane koyum matinga aci pa ohum magna chingna leli halpi lelen pi na leipi leisa puthok halapaka tampal leima na leipi leiwat na pakipu malem leisau khalak halapaka yoipu sinchu leima silam sintha sintak pi lapakipu leipak pi pulau na koyum lai kol nung koyum lai til kon kangla lai pham lel pur san sem na kiye hai pakipu masem malawo thona kawe asuna puyagi wan to kasi muk thamjage adugumba ahan balesi ba hokiba malem saning lekhai gi leithon ba dubu jingu asiba amadi jingu konchil tingthok pa ani galoina na tampa laileima sinsu leima laleima ani ki mateng degi asoi aran chithana tha hopa lewat lamba punamak po amuk han na yeng na awat apartment khattuna yam na thuna yang na leipak leisabu leisirak lei haibagi bu hal yeng nong kawe numbit pu hayeng haina khangna khibane aduna ani sibu numit adu boy koina hayeng haina khangni haiba takpiri aduga leitholi ba param khuding makpu sintak silam haibi lairembi sinchu leimana sintha param macha khaina sintak piraduna pafal athoi bagi thambal leina leika lising taraga nipan makpu amata chithadana hangsi laktuna tusin taisil handana leichel leisai kidana naba thoksin kiba nongja adubuna hangsit kawe asumna humni subu numit asi taibang cha singgi khunung lona hangsit haina kauna ki asigumba sinta haipi palem oibina takpi kiba sintha patha matungina masem kiba numit adubuna masem kawido aduga semna ribalai phamsing asi masing sona naba leithol lakpada pale mama lalei magi mayai loinai dana saugat halak palai pakpi adudagi loduna khoyum laitin kol oiraga daba kangla nonglei yang yai konung maktaba bu masak mangal tholak pa hoba numit pu leipi marau bagi loinai khidaba numit ne haidana marau haina kaunai asumna puyagi warol asibu mat koi makhamuk thamjage yoipu leili halpi ka polel pok mapulel ki langol animak na housingam ka singna luchinge mapali animak tanong pok ali pa na housingam sanglapaka telkap kangkap na papu halaw saltam holakle atunong ki pu makapo tawna kawe sit na naal na malem leitai silakle hai paki masit o haina kolonong sa talet mag asipu inung lol na malem le sem le ho ngai ki kolonong pum ko na mingthon na ki hai tapala
asuna puyagi warol asimuk thamjage lairembi leiri hanbiga poklen pokpagi langon animakka luchingtuna nongja amada leithon balo leiroi silak labada nongpok asibana singu langolakpa anibu lifang saduna leihol hallaga leisa leinap adubu leisiduna loi khraba leirol adugi matakta leinap leiphana bidamakta ten kap kangkapagumna makap kibanongja ne haibagi makap haina kauki asuna loisilakpada singu machil manauna sit na leiroi sinduna yai konung mapung pahan kiye haibagi damakta masit haina kaunari banido he pari koi asuna puyagi warol asi makamuk thamjage asumna oipatalang imki kanga yai kol nungpu leisiam lapakatinga si tapati koyum lining thopu oina leli halpi si tapi kangai loinana pampal men tomina kile yoipu tampa sinsu leimana samu oilam thang na pamal lapaka yoipu laleimana salel yelam langi sanau machil manau ani makpu silphi laipi masing su na setngammi kole lutol thakta lailel le chawpana yai manik thoikoi pa oina pungam na ye leiteng masing su na ulpi pungning hu na ning thi chalipane haibasi ko han thokta muk thamjage asuna khoyum lai pa kangla yai kol nung bolai si lai thon bolo oiradana pambak thakta lining to atia si dabana lairi hanbi si dabibu laimarel haptuna kangla pambal to minnere do pambal gi yet oi ani makta sake lawi lalaima lairembina yet ki leiteng oi aduga chenglo hena ning thira bisin chu lai malairembina oi rom da leiteng oi dana pambal to minnere do chanau lairembi machin manau ani sina sin phi lai phi masing amat tawatana leiteng ladana yet ka oi ga ani da thogan changdana pambal langkhiba mataw adugi ning thijabadi kari ga bu pandam naragodagini ning thijaraba thambal adugi mathakta papal leichawbana kokle lutol thakta sekwin oina khanbiri bani do mataw langol adu thoine he ning thijaba mataw bu karamna saitha jagadagi pari khoi pungning hona ning thijari bani asuna puyagi warol asi khoi ngasi gi damakta di matang sida loisina na bohona jage